Mira, brother, básicamente lo que estamos buscando para esta campaña es una voz así muy vendedora, Ajá. agresiva, Ok. pero a la vez muy sonriente y orgánica. Ajá. Así como con un toque cósmico. Bueno. O sea, ¿me captas? Ujú. ¿Tendrás algo por ahí así entre tus muchachos? Pues bueno, la neta es que ahorita nada más tenemos la voz del chango. Entonces, ¿qué, mi valedor? ¿Sí va a querer que le grabe? Todavía me quedan 25 tamales por vender y luego se me ponen tiesos y ya no los vendo. Llegaron sus ricos y deliciosos tamales oaxaqueños. Lleve sus tamales oaxaqueños. Que no te pase esto. En Free Some Studio tenemos todas las voces. Todas las voces. ¿Todas? Bueno, solo las mejores. Free Some Studio. La mayor calidad y máximo profesionalismo en locución y producción. Dale libertad a tus ideas. Búscanos en Facebook. Búscanos en Facebook, /Somos Free Some Studio.